Firwat ass d'Rentrée scolaire nit am Summer besser virbereet ginn? D'Madame Gesondheetsministesch hott gesot, den Zeenario, an deem mer elo hei wäeren, mat deem wär gerechent ginn. Déi lescht Woch sot d'Madame Gesondheetsministesch, den Zeenario, an deem mer wäeren, dat wär keng Iwwerraschung. Da froe mer äis ewer wierklech, Wann deen Zeenario esou erwaart ginn ass, firwat ass deen Zeenario nit och preparéiert ginn? Dann hätt ee lo just missten den Tirang opmaachen an d'Mesuren eraushuelen. Leider ass dësen Tirang eidel. Duerfir soen ech hei ganz kloer, Et geet nit an dëser Situatioun, wou wierklech d'Unzuel vun den Infizéierten dramatesch an d'Luucht geet, wou mer och op där enger Säit, wou ee Gesetz hei gestëmmt gëtt, wou sech d'Grondfräiheeten ageschränkt ginn, a wou mer op där anerer Säit ewer d'Schoul esou behandelen, wéi wann näischt wär. Ech wäert ewer hei konstruktiv Virschléi maachen an an deem Sënn eng Motioun déposéieren, wou mer nach eng Kéier drop hënweisen, wéi wichteg datt et ass, datt de Kanner an déi Jugendlech kënnen an d'Schoul goen, wéi wichteg et ewer och ass, mat ënnerschiddleche Mesuren alles ze maachen, fir déi Coronawell ze ënnerbriechen. An ewer och, datt mer elo an dëser Zäit extrem mussen oppassen, datt eis Bildungsscheier nit nach méi wäit ausernee geet. Et ass och eist Uleies, all de Patienten déi beschtméiglech Prise en charge ze garantéieren. Ech mengen, Do se mer is alleguerten eens an duerfir ass et wéineg hëllefräich, déi schonn ugespaanten Aarbechtsbedéngungen am Gesondheets a Fleegesecteur nach ze verschlechteren. Här President, Dir Dammen an Dir Hären, d'Gewerkschafte soen et scho ganz laang, a mir net manner haart, Dës Kris däerf net um Bockel vum Gesondheetspersonal ausgedroe ginn. Hir mental a physisch Gesondheet muss geschützt ginn. Déi virleiend Ausnahmeregelunge widderspriechen an eisen Aen fundamentalen aarbechtsrechtliche Prinzipien. Och Helde brauche mol eng Paus. Ech soen Iech Merci fir d'Nolauschteren.